Wel, erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd y neuadd garcas a mae yna wledd i'r llyged yma. Sôn am y beirniad i gychwyn. Ddim yn aml iawn, da ni'n cael Mr a Mrs yn beirniadu. Meirion a Glenda wan, da chi'n o lewch dau. Da iawn, dych chi'n fod. Iawn, a da chi'n dal yn cytuno gweitha'r gamp o beirniadu'r holl beth yma. Wel, pryd ych chi o'n i bant bore yma a mynd i'r adran gynta, o'n i ddim yn cytuno. Right. Ond felly penderfynon ni symud mlaen a mynd nôl. Ond erbyn diwedd ni wedi cytuno gyda'n gilydd. Dych chi wrth gwrs yn lais ac yn wyneb cyfarwydd yn y sioe, wedi bod yn gweithio'r cwn, symud yr hwyed yn ddyddiol yn y cylch mawr. Mae hwn dipyn gwahanol i chi. Wel, mae tipyn o wedi. Ond mae'n hyfryd i cael y cyfle oedden ni yma yn y sioe yr haf, ond ni ddim yn cael y cyfle yn ymwneud iawn i fynd o amgylch. Ond mae hyfryd dod i'r sioe yma a wedi cael y gwahoddiad y ddau yn i ferniadu hwn, a mae fwy i'r beirniadaeth yn ei feddwl mewn ffordd. Yn fe, pryd eithon ni yma bore yma, mae canllawiau dyn ni i ddilyn. Right. So dim dim ond beth i ni chi gweld yn ôl y llygad, Right. oedd beth oedd y size y peth, maint o bwysau yw e, beth yw'r adnoddau sy'n mewn gyda'r cig. So Iawn. felly oedd gwahanol reolau gyda ni ddilyn, dim dim ond lle bledd mae bobl yn hebio yn gweld beth sydd gyda nhw angen. Oedd nifer o reolau eraill dyn ni ddilyn. Ie, nollol. Felly Glenda, be oedd yn neud yr un buddigol fan hyn i'r rhagori te? Be oedd chi wedi weld amdan hwn? Wel, mae'r bocsys i gyd yn y charcuterie. Mae hwn yn rhywbeth mor arbennig unrhyw amser o'r flwyddyn, ond dros y Nadolig ar y diwrnodau neu'r prydiau bwyd, ych chi ddim yn moyn cwcan, mae popeth mewn gyda chi yn y bocsys hyn. Mae'r salamis a'r chutney, mae'n arbennig. Mae'r amrywiaeth sydd gyda nhw i gyd. Be alwch chi nhw? Dedwch y gair eto. Charcuterie. Hawdd i chi ddweud. Lwcus da Glenda, ddweud i gweud ag Hollol. Awn ni ymlaen. Be sy'n nesaf gyda ni wan? Hampr Nadolig, di hwn, cinio Dolig. Gyda mwy thebyg y bobl sy'n dod yma heddi, beth sy'n aros yn y llygad yw'r Twrci. Ond mae e i 3 cwrs. Right. A pri edrych yn y bocs, does dim 3 cwrs yna. Aha. So herwydd wedyn ni, oedd y bocs arall yn buddigol oherwydd y cynwysion oedd yn y Ond bocs. mae'n haeddiannol. Mae siwd amrywiaeth o bethach gyda chi. Mae hwnna'n 3 cwrs i sawl un, ynddo? Odi, a falle nid y Twrci, ond mae'r beef Ond mae'r ail yn aros mas fel gyda'r Twrci, ond Odi. oedd hwnna ddyn... Ie, mae'n sefyll allan yn sicr. O'n i'n mlaen nesaf tair, hampr brecwast ydi hwn. Ie. Ie, a wedyn ni, o'ch chi gallu cael cynwysion eraill gyda fe, a wedyn ni fel welwch chi a'r iogwrt, bethau fel ni, ynddo fe. Ie. A wedyn ni, o'n i'n gweld hwn ychydig bach. Eto, 2 cynwysion tu allan y cig. Wel, mae dych chi chwiau, mae dych chi llath y llan dych chi, mae'r oranges dych chi, mae dych chi'r jam. So felly, o lle gormod o bethau wedi cynwyso mewn y hwnna yn ôl y reolau. So felly, oedd hwn wedi dilyn y reolau, a eto gyd, oedd hwn aros allan yn y basged. A fel a wylwch yn fod i Mae'n gytun. gyd, mae dŵr yn dod i'r danedd. O, mae bob un y peth yma. Ond byddai'r ddoi yn... So pryd cychwynon ni bore, mae hwn drychio ni. Right. A felly bod ni'n dechrau ar mewn ffordd beth oedd yn aros mas y llygad y tri yma yn y fe. So felly, deithon ni nôl i berniadu hwn ar y diwedd. A buon ni chydig bach yn angytun ar y dechrau, ond penderfynon ni ta'r un canol oedd yn mynd ar y dydd a'r un canol sydd wedi ennill y prif bencampwriaeth yma chwbl gyda ni o'r holl adrannau oedd yma. Cha be dwi'n gytuno fo chi? O, diolch ar y... Os ydych chi gwrdd yn y canol a mi gwrddau chi yn y canol hefyd. Chod, ydych chi'n brysur yn y sioe wastad, felly dwi'n eisiau cadw chi'n hir iawn, gwch chi fynd i fwynhau'r ffair. So diolch yn fawr iawn chi am y sgwrs, a diolch am ferniadu mor gywir. Wel, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.